Entitled 10 Perfect Law and Perfect Love. I'm Pastor Jeff. I'm one of the pastors here. And if you're watching online, thank you for being with us. Uh, you can join us live uh, through an app called Victory Fort. It's a free app it's, uh Android or it's uh, app, app Store. And also, you can also uh, watch us on a desktop now by typing www.victoryfort.tv. We are doing these ten commandments uh, primarily to give us a bigger picture. Ano ba to? is it all about just puro utos, utos lang to? Remember, they were plucked out of uh, slavery from Egypt, and God wants them to, to be a nation, so distinct, a nation uh, of of, of priests, a holy nation. That's why hindi sila pwedeng, Kung paano kayo doon, na na So the ten commandments were actually an expression of God's covenant love and relationship with His people. There was a joke pertaining to the seventh commandment. At the time of Moses, I'm not sure if this is true or not. But apparently, when Moses came down from Mount Sinai, okay, got off from Mount Sinai, he said, "Men, to all men, good news and bad news. Good news: I managed to haggle with God to reduce it to ten." But the seventh stays, okay? Because the seventh, do not commit adultery, okay? So, yung mga tao para okay? Yung mga lalaki that time. Uh, bakit silama pa yan? because it, was, it wasn't the prevailing norm that time. In the, in the marital fidelity was uh, foreign that time, in the unheard of. So, ngayon po, we're going to talk about um, uh, adultery, do not commit adultery. Is it really possible to live in this world and in the present world that we're living in? We're in everywhere you look at. It's a sexually saturated world, from billboards to TV to MTV, Hollywood. Lahat na lang may insinuation that if it feels good, just do it. Even same sex, just do it if you feel like doing it. Is it possible to really uh, live a life na talagang holy and pleasing to God, sexually speaking, in this world that promotes sex? The, the the sexual immorality is so prevalent. that parang it, it will be the norm. It, it, it's actually the norm. That's why this Exodus 20 verse 14 is very important. You shall not commit adultery. So let's bow down our heads because Lord. Okay, Lord, we thank you for this seventh commandment that we're gonna discuss today. Father, we honor you, Lord God, for giving us up until now the the wisdom. And the truth, Lord God, behind this uh, command, and Lord, knowing that You want us, Lord God, to live a life holy and pleasing to You, this is for our own good. So, Father, today, open the hearts, no mga tao na hardened na, who believed in the lies of this world, with regards to sexual purity. Lord, baguhin mo, durugin mo ang puso ngayon, Lord, para mapalitan mo ng bago, at ma mag-produce mag in them a transformed lives and a great marriage, Lord God, a great relationship eventually. In the name of Jesus. Amen. You see, there are a lot of myths po na umiikot about adultery. Kala nyo, ano? may mga myths about adultery. A myth is something na kumalat na akala mo totoo, pero hindi pala totoo. Like, mga myths nung araw, pag nadaan ka sa Nuno, sa Punso, alam mo, parang may ganong bundok ng, ano, na may duwende ron. Di ba? kayo ikaw, nakikiraan ka and all. A myth is Santa Claus. Nang naniwala ka na may Santa Claus, hindi po totoo may Santa Claus, okay? Kala mo, kahit wala kang chimney, bababasa sa chimney, kahit wala kang chimney na, na na darating siya. So a myth is something na hindi totoo, but you you tend to believe it's true. Some of the myths about adultery is this. Adultery is all about sex. Some are thinking na, hindi na, eh, sex lang naman yan. It's, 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 it's just physical. Adultery is all about, gusto lang, babae and all, and we're gonna look at later that it's not just about sex will say, na character na kasi to eh. Some people will say na yung mga alcoholics, kaya hindi na malabanan yung alcohol, they're weak in character. And same thing, adultery is weakness in character. Hindi, mahina talaga ako. Pagdating dyan talaga, para mahina character ko dyan. So th they're thinking that it's just a weakness in character. Some people will even think, would you believe that adultery is therapeutic? Ang weird, no? Nakakatawa sa atin dahil hindi pa tayo Western, kumbaga mag-isip, medyo, because we're Catholic nation. But would you believe, um, in the western countries, they're promoting adultery. In fact, mayroong article na sinabi, want to have a healthy affair? Akala Para oxymoronic, ano, healthy na affair. Kasi by the way, ang adultery ngayon, uh, may in know water down. It's not adultery, it's just an affair. Mas masarap daw pakinggan, affair, okay? So, want to have a healthy affair? Here's how. According to dito sa isang doktor pa to, ah. some affairs can be psychologically healthy for you. Wow! And according to his write-up, okay, yun daw, nagsasuffer ng dead zone in marriage and you're just merely existing because of the kids maybe. Sabi, an affair though can help. An affair can be a healthy act. In fact, sabi niya, it can encourage or generate greater emotional honesty and mature behavior. Wow. Look up here. You know, men are generally wired, to admire beauty physically. Ang mga babae kasi puso yan. Pag tinan mo, gwapo ba boyfriend mo? Ang <laughs> bait. Hindi ka, gwapo ba? Maalala, ni. Eh. Gwapo nga. May load ako everyday. May chup-chup pa. May mua-mua pa. Diga, alam mo yon. Pero mga lalaki na hanap niyan, yung mga sexy, at talaga yung mga, yung talagang, we're attracted physically. There's nothing wrong with that, by the way. Okay? So, ang problema, I, I have a side note here. Mga babae, I, ito kung susundin nyo lang to, mababawasan ang mga adulterous men sa mundo, okay? In fact, it was given 2,000 years ago to a man named Timothy para i-address yung mga dalaga, yung mga babae, at mga may asawang babae sa church. Sabi niya rito, I also want women to dress modestly. Nakakita ka na ba ng babae na nag-micro-mini tapos sumakay ng LRT? May party siya. Tapos pagdating sa LRT, nakaganon. Yung parang, ibat e, ba't ka nagganyan kasi, te? Dapat nagsaya ka doon sa party, doon ka naghubad, di ba? I mean, sometimes I look at women, kaya ko, ano mo na yan? Ay, hindi, ano to, Jeff? Uso ngayon to. Short, short. Kala ko belt, eh. Short, short. Wala nang natira, eh. Belt yan, eh. Parang natin shorts yan. I mean, look up here. Seriously. Please, women, you need to know that a lot of men are struggling with the sin of lust. And please, don't be a partner to somebody else's sin with regards to lust. Don't dress in a way that would cause someone to stumble. Alam mo yon, yung mga babaeng, if you're doing it, bahala ka. But I'm just telling you, lana kung dalaga ka. Kung paano kang manamit, it's like fishing. Kung anong bait mo, yun din makukuha mo. So kung puro ka pa sexy at ano, parang dating bastusin, makukuha mo rin lalaki bastusin. Because that's the way you're dressing. In fact, yung gusto mong lalaki na matino at ka, malamang ma-turn off sa'yo. Are you listening? Ka ikaw na babae, umayos <laughs> kang manamit. Lalo na sa church. Diyos ko po, nakapilag lang. Ano yan? Summer? outing kate, te? Church to. And I'm just making it funny but listen up umayos ka para hindi na matemp yung katabi mong lalaki. Tama ba? O, doon pa lang, sold na kayo. Pray na tayo, uwi na tayo. Okay na yon. <laughs> so, yung, yung pinopromote, the adult it is therapeutic, and then some will say, it's harmless. No harm, no foul. We're both consenting adult. Single mom siya. Ako naman, may asawa, pero wala na. Hindi na nag-i-exist marriage na to. We're just there for the kids. So, Gusto niya, gusto ko, hindi ko buntes. No harm, no foul, really. And then another myth is, adultery has to end in divorce. So pagka naka adultery dapat talagang huwag mo nang you should end in divorce. Those are lies, actually. And today we're going to talk about the truth with regards to adultery. And three truths we pag-uusapan natin ngayon. So I'm going to go jump to the first truth. Number one, God hates adultery. He, he forbids adultery. Okay? And some people will check out on me, lalo yung mga nasa function hall, eh, naku, adultery pala topic, eh, dalaga ako, binata ako. So, hindi para sa akin, because adultery is sex immoral uh, sexual act outside of marriage. So, if you're not married, yes, maybe, akala mo, yung nakalusot ka, no, that's fornication. Premarital sex is fornication. Having immoral sex, immoral sexual relationship with someone na hindi mo asawa is also unlawful. In fact, Ni-raise up ni Jesus yung standard in Matthew chapter 5. But I say to you that everyone who looks at woman with lustful intent has already committed adultery with her in his heart. Jesus is saying, adultery is just the fruit. But the very root of that in your heart is lust. Mari hindi mo pa naisa sa katuparan ngayon, but you're actually committing adultery, just like murder last week. If you're angry with someone, it's murder, sabi ni Jesus. That's why It goes with women as well. Hindi na po nakakala yung statistics that women are committing adultery. Because now, women are in the workplace. And they're, they're, they're also prone to, to temptation. So young men, look up here. You're very much part of this topic. So I'll, I'll just share to you a background. Kasi natin tong ganitong kwento, Ten Commandments, it's a thousand-year-old story. Hindi hindi tayo makarelate ngayon because uh, the prevailing norm ngayon, eh bako naman talaga mag-adultery, ano problema? But I'll tell you something. When Moses came back from Mount Sinai with that tablet na sinabing, uh, uh, um, do not commit adultery, lahat ng lalaki sa ano, eh kalokohan yan. Because it was the prevailing norm that time, marital faithfulness is unheard of. Everyone will just have sex with someone if they just feel like doing it in Egypt and in the nation na pupuntahan nila. In fact, in Leviticus, God is warning them. God said through Moses in Leviticus, you must not, talking about this bunch of people who's gonna receive the Ten Commandments, you must not do as they do in Egypt. Look up here. Wag niyo raw gawin yung ginagawa nyo sa Egypt where you used to live and you must not do as they do in the land of Canaan, yung pupuntahan naman nila. So kung saan kayo galing at saan kayo pupunta, do not do, do not follow what they practice. Why? Because as I've said, God wants His people to be totally different to the rest of the nations around them because He's building a nation who's gonna call on His name. A holy nation. God said, Be holy because I am holy. You cannot do anymore. Yung practice nyo ron sa Egypt at yung pupuntahan nyo sa Canaan. Ano pa yung practice nila with regards to sexual relations. Now, i just name a few. Kasi isang katutak po sa Leviticus 18 yung mga sexual immorality na mga to. Just to give you a snapshot, Leviticus 18, verse 6. No one is to approach any close relative to have sexual relations. I am the Lord. So apparently, in Egypt, in, the, in Canaan, that they're gonna go, they can just have sex with their auntie they can have sex with their sisters they can have sex with anyone and in verse 7 look up here do not dishonor your father by having sexual relations with your mother what yes they're doing that but back then they have no moral standard with regards to sexual relations verse 8 do not have sexual relations with your father's wife Talking about maybe second wife or wife number three. Huwag kang sex So God had to itemize this one by one. Because it's the prevailing norm. Yun po yung ginagawa ng mga nation of Egypt at yung nation na pupuntahan nila. So in the, they're in the middle. For 400 years, they have the culture. You can just have sex if you feel like doing it. And God said, naka ganun si God, stop. It has to stop. Nakagal, I, I could just imagine si God, nakagala. stop. Di ba? Itigil mo yan. Kala nyo, yan lang. Isang katutak po ito. Verse 9, do not have sexual relations with your sister. In, in, in verse um, 8, uh, ano itong verse na to? Verse 10, do not have sexual relations with your grandchildren. Yung lolo, kukunin yung apo, may ipag-sex. What? Yes. Hindi lang tayo makarelate maka ngayon because na influence kasi tayo ng Christian uh, uh, influence but back then it's the prevailing norm look up here do not have sexual relations with both a woman and her daughter may anak pa maganda rin pwede na rin <laughs> weird and and verse 22 do not have sex uh, sexual relations with a man as one does with a woman that is detestable same sex was prohibited thousands of years ago and up until now pag binago mo yan, doon tayo nakakaproblema. That's why, ang dami pa po, but with an animal, why is God so allergic with these unlawful sexual relations? Because as I told you, God is building a nation. He chose these 12 tribes, and out of 12 tribes, He wants to build strong families. Remember, this is my preaching two weeks ago. And strong families build strong nation. But God is not just longing for a strong family. He's longing for a holy nation. Consist of holy families. In fact, if you look at the Ten Commandments, look up here. It seeks to protect the sanctity of families. Didn't nyo. Sa Ten Commandments, honor your mother and father to protect the sanctity of family. Do not steal to protect the sanctity of family. Are you listening? do not have sexual relations with other than, other than your wife protect the sanctity of family because in 1 peter 2.9 is a, it's a picture of what god had in mind back then you are a chosen people a royal priesthood and not only you're royal you are holy you're set apart you are god's special possession so if you're a christian here today you call yourself a christian we are cut above the rest when it comes to sexual purity it doesn't mean everybody's doing it in the office, a call center, It's right. It doesn't mean it's the norm. It's the right thing to do. And some of you have heard those phrases: "Nah, i ka bang ganda kento girlfriend mo? Ano ka bang questionable ba pa mo? I, no, no, no. I'm just, I, I just want to honor her. It's really a challenge to understand that you are chosen." You're royal. It means we have certain level of, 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 of attitude and character in iba. And it's very Christ-like. That's why Hindi magiging regular nation They're gonna be holy because the God who chose them is holy. And family is important to God because marriage is a sacred relationship between man and woman in the front, in the eyes of God. It's a covenant between those people, the Kinasal, and between God. Marriage is sacred to God. It's divinely a, a, a thought of God. It's God's idea. In Malachi there's this um, group of people, kine question nila si God because they're doing a lot of things that go worship, nagpe-pray hindi pinapakinggan ni God yung prayer nila. And in Malachi 2:30 we see these people, another thing you do, God is reminding them. You flood the Lord's altar with tears. pa iyak pa pag Sunday. Take Anong kanta? Take my life. Iba, take my wife, Lord, she is yours. Hindi ganun dapat ang kanta, okay? My life, your. Iba, pinapalitan eh. Sabi nito, iyak ka ng iyak sa church. Ang dami mong request, you weep and wail well because He no longer looks with favor on your offerings or accept them with pleasure from your hands. So, God was simply saying, ito yung isang ginagawa nyo, ang dami nyong request sa church. Iyak kayo ng iyak. Seemingly, you are devoted to me at hindi ko pinapakinggan yung prayer nyo. At nagtatanong kayo kung bakit? Sinagot sa verse 14. But wait, look up here. You ask why? Ito ang sagot. It is because the Lord is the witness. Witness daw si Lord between you and your wife. Nung kinasal kayo, God was there. His witness to that union. His witness between you and the wife of your youth. But then again, it says here sa mga lalaki, you have been unfaithful to her though she is your partner the wife of your marriage covenant adultery was considered an extremely serious offense because in addition to violating another person binililate mo yung wife mo or again in some cases yung husband binililate mo it broke the marriage covenant that was a reflection of god's relationship between god and his people kaya pa when we commit adultery God is really displeased. And going back to the myth, adultery naman is harmless. Alam nyo, sinon na watered down ng adultery. Majority na malakas, ambibig when it comes to adultery uh, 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 is, is promoted. Hollywood. Have you seen those movies? English Patient garnered 12 Oscar nominations, including Best Picture during that year. And talks about plain and simple adultery. When you look at The Prince of Tides, I mean, this, this movie had seven Oscar nominations. It just simply talks about adultery. Sino nakapanood ng Bridges of Madison County? Oh, na in love ka po. Oh, ay. ang sweet naman na tong National Geographic photographer na to na Clint Eastwood. Binigyan niya ng buhay yung isang babaeng malungkot sa marriage. Ah. Hollywood portrayed that it's good. Hollywood portrayed adultery, it's, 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 it's something therapeutic, it's something that can help any marriages. And some people will say, Jeff, ugh, adultery is all about sex. Sex lang naman I'll tell you something. Uh, being a, a pastor, we counsel uh, a lot of uh, situations like this. Often, just the opposite seems the case. Akala kasi na iba, hindi, habol mo lang dyan, sex. No, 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 no. When a sexual affair is uncovered, yung na, na expose yung mga counselors observe, they often say, ano nakita mo sa babae na yon? Apparently, being pretty or handsome or sensual is usually not the major issue. I'll tell you kung saan nahulog ang karamihan lalaki or saan babae. There, there, are, there are various sorts of strange, non-sensual reasons. Nahulog yung babae sa office mate niya, nahulog yung lalaki sa ka-office mate niya not because gusto ng sex. Usually, the other woman or the other man, okay, in an adulterous relationship, they, they saw a need. That person met a need na hindi nami meet sa marriage. Are you listening? This book, if I were you, I'm gonna buy this book, His Need, Her Needs. Building an Affair Fruit Marriage, this, this, this guy, uh, William Harley, He talks about this relationship na merong love bank. You know what a love bank means? Pag mag kayo, pag boyfriend-girlfriend, yung love bank, uy, sinundu ako, uy, ang taas ng love bank mo, tumataas yan. Uy, binigyan ako ng flowers, tumataas yung love bank. And according to the book, okay, love banks are the, in their fullest when the re relationship is headed to marriage. punong puno na ng pag-amal, babakasal ako na siya. And then, pagkasal na, it will sink in. Oftentimes, drastically, nagsisink in yan after the realities of life sink in. Ang saya niya, no? Ay, pa siya, di ba? And then, kung akala niya puro sex lang, pagdating ng panahon, may unmet need siya. Apparently, the expectations led to frustrations. Ito pala lalaki na to, tamad pala to. Ito pala babae na to, lakas pala maghilik. Ang baho pala ng paa. Okay, tamad pala. Akala ko. No? So, so, according to the book, I'm just gonna give you some tip lang from the book. Men, the, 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 husbands and the wives have their needs. Let's talk about, let's talk about some of them. Her needs. Let's talk about the, your wife's needs. Okay lang ba, mga husband? Picturean nyo to pag nakompleto na. Okay? Because as I've said, the premise of the book, kaya ng babae si mister, kaya ng lalaki si Mrs. it's because there's a need that's supposed to be met by the husband or the wife. Number one is affection. Nung nililigawan mo, halos bigay mo yung susungkitiming between and all, tapos ngayon anak ka muna, tatlo na anak, <sighs> ano o lam? Alam mo para parang para na lang ang dating sa kanya. Inuwian mo na lang. wala nasa na ATM, ano pa gusto mo? Diba? So, the woman, hindi na na yung love. Another one is intimate conversation. This is very important. Intimate conversation. When I say conversation, hindi yung conversation na, oh no, ano pa kailangan? Ano pa? A tuition. Oh, sige na, bilisan mo. Nanonood ako NBA. Ano pa? Hindi yun yung conversation. Intimate means undivided, focused, listening. I'll tell you something. When wives feel, sino mga wives dito? Kausap ni mister mo, hawak yung phone. O tapos, Kawawa naman. O oh, sige, o, oh, uh, then. Sige, I'm listening ha. O oh, tapos. O, oh, o, oh, o. Oh. Ano? Gusto mo ipakain yung phone, di ba? <laughs> di ba parang... Kasi alam mo, hindi nakikinig. Because the brain can only focus on one duty. Hindi mo kaya multifunk. Hindi totoo yung multi-skills. It's, it's a, hindi totoo yun. It's a myth. Now, an intimate conversation goes something like this. It's eye to eye, looking into the eyes. And it's really listening listening, and then, oh, okay. I'll give you a, a trivia. This is kind of weird to go sa iba sa inyo. Did you know that an average man speaks like 15,000 words a day? Kami mga lalaki, we speak like 10 to 15,000 words a day. Sino makakahula kung ilang words ang babae? Ano ba pwede ko i-pray? Bibigyan ko isang Roland na keyboard. How many words per day ang babae? Any guess? Okay, higher. Yes, 25 ,000 to 30,000 words a day. I mean, it's serious. Inaral nila to when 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 young. They put a cameras sa mga playground among mga preschoolers. When young boys play, they don't use words. They don't use words. Young girls, they use words. Hi, I'm Barbie. What's your name? They talk to their friends. Pag friends, they talk to their dolls. How are They talk to anyone. I mean, for example, galing ako wedding. Kasi kami mga lalaki, headliners. Galing ako wedding. Tatanungin ni Grace, Oh, Han, kumusta yung wedding? Panalo. Tapos na, nakwento ko na yung lahat. <laughs> One word, panalo. Ano, as, gusto niya malaman anong kulay nung table, sino nag-cater, ano yung foods, ano yung nagsalita. It's as if she's there. Kasi they're into fine prints. Di ba mga lalaki tayo tawagan? Oh, oh, ano? Lester, saan tayo? Starbucks. Oh, so may BGC. Oh, sige, o, sige, 2 o'clock. Oh, sige, bye. Tapos kami, 10 seconds. Tinan nyo, babae. Uy, mare. Gusto ka na. Kwento-kwento yan. Pag-uusapan yung una yung libreng Zumba doon sa clubhouse. Pag-uusapan yung PTA meeting. Pag-uusapan lahat yung sales sa boardwalk, yung bagong chinchansu na may line na. Lahat pag-uusapan. And then after 30 minutes of talking, sandali, so, sandali, ba't ka ba napatawag? <laughs> Sasagot yung isa, ay, nakalimutan ko na, babay na. Nakalimutan pa! Oh, 30 minutes nag-usap. Now, here's my point. I'm driving a point here. Look up here. Talking about intimate conversation. Look up here. Now, in my case, my 15,000 words a day used up na For the day, I preach, I teach, I talk, I counsel. Normally, natitira sa akin, two, two words lang. Yung pag-uwi ko ng bahay, <sighs> Anong ulam? <laughs> One time, nabaldip nga si Grace, Anong ulam? Mamili ka. pagtingin ko, tuyo. Wala pang ulo. <laughs> mamili, tuyo. Sabi niya, mamili ka kung kakain ka o hindi. <laughs> maghapong kang hindi nag-text, maghapong kang hindi tumawag, tapos, and then, my wife was a homemaker. She's really great in what she's doing has 29,000 words left. <laughs> Zero, siya 29,000. And men, look up here. Kailangan nilang ilabas yun. Otherwise, masisiraan sila na ulo. <laughs> Noong araw, tinutulugan ko lang yon because I was thinking, tulugan ko na lang, wala ni 29,000. But little did I know, the following day, another 30,000 with add up, with interest. <laughs> Now I'm in making up. I Look up here, mga men. You know what you need to do? put your phone off. Off my wifi kung kailangan. Ilagay mo ako. What I'm doing now, I, I'm just learning it now. Okay, hindi ako perfect. kina ko yung phone sa second floor, but sa ground floor kayo, mag-uusap kami. So, hand ko kung sa araw mo? You know what? Just let her speak. Tapos, pag nagsasalta siya, tatanggu ka. Talaga? Wow! Kasi pag binavalidate may feelings niya, wow, kakampi ko to ah. Kunyari, nakwento siya, bad trip nga yung kapitbayang, ingay-ingay. Oo nga, bad trip talaga yan eh. Sasabihin niya, ba, nakikinig ah. Ano pa, kwento mo pa. Paggamit mo 29,000. Pag wala na makakwento, kwento ka pa. kumusta no, yung kabataan mo? Kwento mo nga. You know what I learned? Look up here. What I learned, it doesn't take that long. Sometimes it will only take five precious minutes of your time. When she feels priority mo siya, na pagdating mo, hindi ka nag-check ng TV, hindi ka check ng NBA, hindi ka nag-check ng news, pagdating mo, inuna mo siya, you know what? Hindi malaking investment. Five minutes of undivided attention looking to the eyes of your wife makes her feel prioritized, make her feel valued. Ang mga lalaki, minsan we have this set of decisions na alam mo na yung solusyon. No, stop. Pag may problema sa mo, Han, masakit ang ulo ko, wag mong susolusyonan, papatayin ka doon. Han, masakit ulo mo? Bakit? Ano ba nangyari? Normally tayong mga lalaki, masakit ulo mo, dahil bigyan ng medical to, hello, mas alam niya kung nasan yung gamot, tagabahay bahay siya. Just listen, ba't lang sumakit ulo mo? Kuwento mo nga. How's your day? Five minutes. Tapos sabihin nyo, masige na manood ka na ng TV mo. Okay lang, masaya na siya. Because intimate conversation is very important yan yung nawawala kaya naglulusin na intimacy. Honesty and openness. Just be open. Just be honest. Financial support is one. Support your, your wife. And then family commitment. Pag na-feel ng, husband, ng, ng wife na talagang ito committed to the family. Now, when this met, when these needs rather are unmet ng wife sa bahay, there's this tendency to look for it outside. Kaya, magulat ka pag nag naging shotahan niya deliver ng tubig? Eh, kasi pag nagdi-deliver tubig, ate, ganda mo ngayon, ah. <laughs> Affection. Magkano ba yung tubig niya? 35 lang. Uy, anes. <laughs> Di ba parang, eh, ina-adorno nagdi-deliver ng tubig sa kanong LPG. Ate, beautiful ka, ate. Effective yung mo, ah. Tapos si hasban, ano ka ba? Patang parang pangit mo ngayon. Ano yung pinaglalalagay mo sa mukha mo? Guys, undivided attention. Listening, actually, is the first act of love. Gusto mo maging ano, bigay ng rose, bigay, no, no, no. Now, his needs, ano naman ang mga his needs? His needs, Atong mga kailangan ng asawa nyo. Look up, mga misis, sexual fulfillment. Huwag niyong araw-arawin. Gabi-gabihin. Okay, hindi. Okay, listen up. Mga misis, alam niyo ba may mga misis na ginagawa tong pang-bargain? Seriously. I counseled some of them. Ang ginagawa ng husband, dinideprive kasi. Sabi ng husband, dinideprive ako ng wife ko. Ginagawa ng pambargain. Magdala ka ng pera sa bahay. Magganito ka. No. You offer your body. If you look at the Bible, you, for your husband and for your wife, only yung body mo. Meant to be shared. Pasahin mo yung New Testament. Prayer lang. Ang post nyo, to pray. Then balik ulit. Sexual fulfillment. Number, one, number two, ang kailangan ng mga lalaki, recreational companionship. Hindi yung kunyari sabihin ng husband nyo, Han, sweetheart, uso ngayon yung badminton, try natin. Tumigil ka nga, gastos lang yan, badminton, badminton ka dyan. i is much eh. And eto sa office, may mga libre pa badminton. Yung sekretary ngayon, sir, ang galing nyo naman mag-badminton, partner tayo, sir. Sa yung wife ayaw, itong sekretary gusto, o oh, sige, palaro tayo minsan, patay. Sakyan mo yung trip. Magjaging kayong dalawa. Just, just, just join him physical attractiveness. I always tell this, ano, uh, mga husband, medyo titirahin ko rin kayo dito, yung spa, pedicure, manicure, hindi yan gastos. Hindi yan cost. Hindi yan expenses. Investment yan. Dalhin mo sa spa. Yung umi, si Grace, sawang-sawa sa spa sa akin yan. Alam niyo yung mga nuga, sa kasera dyan, 40 pesos lang yon. Pipila ka lang sa mga may sakit. Pila ka dyan, okay? <laughs> Sige, magpaspa ka dyan. Mga tuas kang pipila. Pero sige, magsawa ka. Pwede kyo, mani pwede nga magpatayo ng shop eh. May date silang mag -iina. Tatlong babae ang gastos, yung kila, yung kilikili, -kili. kung ano-ano mga pinapa... Ah, Magtayo lang tayo ng parlor. Pero I realize, somebody told me, Jeff, investment yan. Hayaan mo lang, paspa mo yan. And misis, yung mga misis dito, hindi ko nagkaanak ka na, magiging losyang ka na, magpaganda ka sa mister mo. Umaayos ka. Because, pag yan attract sa iba, hindi mo siya natutulungan. Domestic support and also admiration. Wives, look up here. Mga wives, did you know, yung husband mo would rather hear the words, I'm proud of you than I love you? Are you aware of that? Because men, we draw sometimes our sense of identity to what we accomplish. Ano work mo? Yon, mga ganon. Saan ka work So listen up, mga wives. I know a wife who no, don't even know kung ano trabaho ng husband. Anong ginagawa ng husband mo? Well, 10 years na kami mag-asawa, no? pero it has something to do with wires. So ano work niya? Basta mga wire-wire. Hindi alam ang trabaho. Kaya nothing breaks the heart of a man pag hindi ka laniwala sa kanya. Pag meron siya na-accomplish, han? Huh? Great job. Mga wives, have you ever thanked your husband tuwing aking sit katapusan dahil nagdadala siya ng sweldo? Or you got used to it? Trabaho mo yan eh. Why not once man lang, Amang? Honey, I just want you to know, thank you. Salamat nagtatrabaho ka for this family. 'Di ba? May masama ba 'ron? naman. Admire him. Be his number one fan. Kasi pag naging fan na 'yung sa labas, wala ka na. Kaya guys, may mga needs tayo. Pag hindi yan na-meet But because, but we know all of this can be met kay Christ. Si Christ lang naman talaga yung, yung fullness and fulfillment na meron tayo. Kay Christ mo lang makukuha yun. That's why Christ should be in the center for marriages. But when husband and wives fail to meet this, then doon na po nangyayari yung, ah, uh, ah, uh, uh, oh, bumalik na naman tong, ano na to, itong, doon na nangyayari tong pagkakataon na to. Adultery happens. According to Frank Pittman, is an author of this book, Private Lies, infidelity and the betrayal of intimacy. Sabi niya, more of a pursuit of a body. Yung body-body, B-U-D-D-Y. -D -D ang ang, ang adultery raw was born out of a pursuit of a body more than a sex. Naghanap ng companion more than sex. So God forbids it. Okay, so you better stop. Okay, Sa mga men in the house, okay, stop. Okay. <laughs> Pag meron nagpapakit sa yung secretary, nagpapakit sa yung co-office mate mo, pakita mo yung wedding ring mo. Stop. Pag may sa ng number mo, ah, ganun po ba, sir? Pwede ko pa mangingi number nyo pagka po may mga advice ako. Ganun ka lang. Stop. <laughs> pakita mo yung wedding ring mo. Ha? stop. Seriously. Sabi mo lang, stop. So that's why yung mga men na nahuhulog lang because not because they want to commit adultery but because of a series of unwise decision. You're in a place you're not supposed to be in. You're in a conversation with opposite sex na alam mong, kung nandito yung misis ko, hindi ko ito kakausapin ng ganito. Hello? When you're talking to opposite sex, can you talk to that woman the same conversation kung nandyan yung misis mo? Kung nafe-feel mo na, naku, kung nandito yung asawa ko, hindi ko ito pwede maging topic. Stop. Run. Tigilan mo na. Number two, another truth about uh, adultery is God will judge the adulterers. In Hebrews 13.4, let marriage be held in honor, okay, among all. And let the marriage bed be undefiled, for God will judge the sexually immoral and adulterous. Look up here. Kala nyo makakalusot, but God will judge. God will judge the adulterers. Kung alam mo, nag-happy-happy ka ngayon, nakakalusot ka sa misis mo, nakakalusot ka sa girlfriend mo, boyfriend, you're having sex with your boyfriend or girlfriend, that's fornication. Akala mo, nakakalusot, mag-aasawa rin naman kami eventually. No, you will be judged eventually. But even hindi po sa end of time, even now, now, as we speak, yung mga adulterers, nagsiself-destruct sila. You can see that in Proverbs, the ending of the adulterers, na hindi talaga yung nagmatigas, yung ayaw talagang magpabago. Can a man carry fire next to his chest and his clothes and not be burned? Kaya ba yun yung maglaro ka ng apoy tapos hindi masusunog yung damit mo? Or can one walk on hot coals and his feet not be scorched? Pwede ba mangyari yun na naglalaro ka ng apoy pero hindi ka mapapaso? Pwede ba lumakad ka sa, sa may baga hindi ka ma, mas masusunog yung paa mo? Sabi doon, so is he, ganun din now, who goes into his neighbor's wife. None who touches her will go unpunished. He who commit adultery lacks sense, okay, magpapunish po, and he who does it actually destroys himself. Nagsa-self-destruct. Anybody here, you know someone na may adultery at ang saya-saya ng marriage nila? You've been there. Some of you have been there. Alam mo na kailangan mo magsinungaling lagi. Pagkagaling ka sa kabit mo, tapos punta ka sa misis mo, oh honey, sa kagaling, ano eh, yung, ano, yung, nag, ano, na? galing ko, library. Library nung college mo, excuse yun eh. Wala ka na makuha ng excuse kasi kailangan magsinungaling. Alam mo, sabihin mo, galing ako sa tagaytay, sa kabit ko eh. Of course na, di ba sabihin yun? So the frequent lying is bad for the heart. That's, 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 that's um, a study. That's why they self destruct sila. You know, Tiger Woods, when he was caught cheating on his wife, everything is affected. Are you aware that $12 billion dollars ang naging cost sa US economy ng pambababae niya? nag po yung stock price, fell uh, 2.3%, percent, costing the shareholders ng Nike, Gatorade, and Electronic Arts ng $12 billion. dollars. Just, uh, it's between December, November, and December lang. Just two weeks after nung scandal lumabas, It dropped. That's why your irresponsibility affects a lot of people. Your kala in secret will affect the public. That's why hindi yung adultery, hindi akin lang naman to. I'm deprived, buhay ko No, no, no. It will affect your children. It will affect your wife. It will affect your office mate. It will affect a lot of people. It will affect the church. Because you're part of a community. So God will judge the Adulterers. Now, but let's be realistic, Jeff. Is it possible to live a holy life, a pure life? So, my boyfriend, girlfriend, dito, is it really possible to stay holy and pure between one another? The, the Lord commanded, here's how we can do it: flee from sexual immorality. You know, yung topic more. stop. You better stop it. Because every other sin a person commits outside the body, but the sexually immoral person sin against his own body. Because every time you have sex with someone in the Asawa, you unite with them and you destroy it. Eventually, sabi the bible, when a you have sex with prostitutes, you become one with them. And then the, the verse continues, uh, verse 19. Oh, in mo ba your body is a temple of the Holy Spirit. This is for Christians only, by the way. If you're a Christian and you call yourself a Christian and there's this lust brewing in your heart towards an opposite sex, we better stop it. We better flee from it. Huwag kang makipag-compromise. Just like Joseph, araw-araw ni nanag ng asawa ni Pharaoh, ay ni Potiphar rather, have sex with me, come to bed with me, come to kung saan sa nakikita, come to bed, pabutan niya kitchen, come to bed with me, but what he did, he just ran. Hindi siya yung nagsabing, Lord, lalaban ng kotong temptation na to. No, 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 I just simply have to run. So sabi dito, your body is a temple of the Holy Spirit, whom you have from God, you are not your own. If you're a Christian, your body is never meant to be shared to anyone except your wife. If you're a single, it's never meant to share to anyone until the day you say "I do." Why? Because your body mo is no longer your own. It was bought with a precious cost. You were bought with a price. Sabi rito, the word "bought" means you've been redeemed. You're a slave before. Now you've been redeemed. You've been purchased. May nagbayad po. Yung katawan mo naman dati, wala ka rin naman karapatan kasi nilalampasok ka ng sin kaliwat kanan. Babae rito, babae rito, lalaki rito, lalaki rito. Some of you, same sex dito, same sex dito. But then now, you were bought with a price at napakamahal po ng price, God's one and only son. Now, ang tendency mo ngayon, the reasonable act of worship mo is glorify God in your body. At least yun malang gawin mo. Kasi hindi mo naman kayang bayaran eh you cannot you cannot die for someone else's life para ma-save sila no, no you cannot do it It's kasi Christ lang yon. So in this world that we're living in today for Christians glorify God in your body. How can we glorify God Jeff? I'll give you some uh, pictures. Is it really possible Jeff to glorify God in our body? Is it really possible, Jeff, to live pure and holy life in this modern day? I'm going to give you some practicals. We're going to browse through this very quickly. Number one, you have to accept God's moral standards. Look up here. God's standard is absolute purity, not even a hint. He leaves no room for compromise, no gray areas. Eh, Jeff, doon din naman kami papunta. Papakasal ako rin na may babae na to. At least parang shoes. Kung bibili ka, sukat mo muna. At least kung koji, test drive mo muna. Para malaman kung sexually compatible. I'll tell you something, you are sexually compatible to anyone. Hindi totoo yun na mag-sexually compatible. Now look up here. The starting point of moral failure is to reject God's standard. The starting point na ikaw magkakaroon ka na ng moral failure is when you reject the standard of God. Ang standard nga lang ni God, medyo mataas, not even a hint. If you're a boyfriend, girlfriend, I officiate wedding every now and then. Ang lagi namin sinasabi sa huli, because now, sabi na pangalan ng bride, ay, nung, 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 groom, because now, Jeff, you have taken the responsibility of a husband, you may now, the word now implies, hindi mo pa ginagawa, you may now kiss your bride. Because ngayon, tinanggap mo na yung responsibility ng magiging asawa, you may now kiss your bride. Kaya minsan nagagano'n ako, parang iniisip ko, ano ka iniisip na to? Pastor, huli ka na nag-sex na kami. You may now kiss your bride implies, ginalang mo siya. Because pinahalaga mo pagkababae niya. Because sabi sa Bible, there's no such thing as safe sex outside of marriage. The only allowed sex in the Bible is within the boundaries of marriage between God, between man and woman. So guys, get to know God's standard. Wag mong i-water down just, just submit to it. Number two, flee from immoral and compromising situations. Kung alam mo, kung na mo type ka nung babae at may asawa ka, same na lang, stop. Just stop. Ganun ka lang, ganun ka lang. Stop. Pag nagbubukas na ng mga internet tapos puro pornography na, stop, hindi ako magjo-join sa inyo. Pag lag ng FHM yung mga office mate mo, stop, hindi ako jo-join dyan. Run 'Yung pagtakbo mo na 'yon, it will save your marriage. If you're a boyfriend girlfriend, 'yung pagtakbo mo at pag-iwas mo sa mga compromising situation, you will have intimacy in the future with your marriage, in your marriage. Flee from sexual immorality. 1 Corinthians 6:18 binasa natin kanina. Next, another practicals is store God's word in your heart. Ang problema pag natetempt ka, wala kang mahugot na panglaban. Ano an, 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 an ba word? Ako, ito na yung babae. Nagpapakit na sa meeting. Tinatagalan doon na yung pa ako. <laughs> wala kang <mar> <sighs> Judas hung himself. <laughs> Yun ang na-recall mong verse. <laughs> Judas hung himself pa. May ana, idagdag mo, may another verse ako. Do likewise. Guys, we need to store, we need to have inputs, we have the deposits of God's Word. That's why, Brian, can have that? The Dare to Believe Nothing, we have a prayer and fasting uh, starting Tuesday. Look up here, you have this one on your seats. Lalo na yung mga adulterous people dito, kunin yan, okay? For three days, isik mo si God. Dahil pag nasimulan mo to, tuloy-tuloy na yan. We have a prayer and fasting starting Tuesday. Sabi nyo, Tuesday. Tuesday lunchtime, meron dito. Kung taga BGC ka, 12 to 1. And every night, meron din po. Okay? 7 to 8.30, we invited bishop from different uh, bodies of church. Sa so Tuesday po, we're gonna focus on nation. So Wednesday, we're another focus. And, and Thursday. So tatlong gabi po, meron dito, lunch at saka evening. So for three days, we're gonna have our mid-year prayer and fasting. So please join us and seek God. So if you're struggling with sin of, sexu of, sexual immorality, this is the time for you to be released. If you're into heavy pornography, this is the time for you to be released. Psalm 119.1, I've stored up your word in my heart that I might not sin against you. Ang dami kasi puwang ni Satan sa heart mo eh. Ang dami niya sinasaksakan ng lies, na kung anong, -anong mga, mga sexual impurities. Some people will say, Jeff, ako puro na ako word. Ang dami ko word. Kabusado ko yung Bible, pero ba't ganun pa rin? Kasi hindi mo pinapamuhay. Puro ka stock knowledge. You have to apply it. And the next, walk in accountability and transparency. Walk means you're walking. You're not running, you're walking in accountability with someone. I know people, I disciple people were in nag-fall sa, some morality and through the help of a small group, nakarecover sila. and even ask kami po, we're pastors and, and kalanyo. No, no no natempted din hu kami but then again you should be wise that's why we as pastors we have accountabilities we pray for one another we meron coming meeting na bawal magsalita bawal magtalk about church puro personal lang struggles and we have this i, I i'll I'll give you a, a tip if you're in accountability group please register sa www.triplexchurch.com. Huwag niyong tatanggalin yung church. Iba pupuntahan niyo diyan. www.triplexchurch.com. Pagpunta mo diyan, itatanungin ka na I think two to three emails. Yung two to three emails, if you're a father in the house, maging accountable ka sa anak mo. Okay? Say mo, anak, merong tinuro si pastor, triplexchurch.com, iingin yung email ko, iingin ko rin yung email mo. Lahat ng iba browse ko na merong about porn. Pag na-sense ng, ng, ng website na merong nude, porn, breast, whatever, ino-notify yung accountability partner mo. One time na, there was this one pastor na notify. Ang dami mong sinurch na ano, ah, mga ano to, mga breast. Ay ah, hindi kasi may breast cancer yung topic ko. Ah, okay. Ganun siya kataas yung ano, sensitivity. So kung kayo mag-ama you talk to your son, anak, let's have an accountability. Kailangan natin tong dalawa. Not for me, actually, anak, ay not for you, but actually, anak, for me. Kasi nasa kwarto, may internet, available ng wifi, go to that and, and, and be, be, accountable to someone. Now, if you're looking for a small group, pagbaba nyo po sa baba, first of all, if you're a victory group leader, punta kayo sa baba, i-update nyo yung BGC, if you're meeting lang in BGC. Now, I believe God has called us in this place, sa BGC, to have an impact. Hindi lang tayo 100 years from now, There used to be a church dyan, yung may fountain. Hindi namin alam, church ba yung... No, no, kailangan may impact tayo dito sa BGC. That's why God has called us here. We're gonna uh, update. If you're a victory group leader, may mga color-coded ho yan. Kung single, kung married, kung uh, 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 um, joint yung ano couples group, i-update nyo. And if you're looking for a small group, nandun yung mga details. So, if you're looking for a small group, go back down there, mama ya. Ating na nyu kung sang kayo fit, ng age, ng level ng ano, kung and all. Because kailangan natin to be part of a small group. It says in, um, in 2 Timothy 2.22, 22, so flee youthful passions and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord from a pure heart. Eh ang problema, pag may issue may problema ka, puro babae, pag mababae, ang mga kasama mo, puro ganun din, babaero. Eh malamang, yun ang ending mo. Pag may issue ka sa misis mo, ito, away nga kami ng misis ko eh. Mga kabarkadong, ininom oh, eh, na lang natin yan. O oh, sa inuman, patay ka na. No, you pursue those things, righteousness, faith, love, and peace, along with those na mga born again din. Ay, pag sinabi kong born again, hindi lang yung nasa church, yung talagang disciple, passionate kay God. That's why if you're not part of a small group, awang-awa ako sa'yo, nilalabanan mo yung temptation on your own. At tatatat ka na sa sekretary mo, pero hindi malabanan ka. Oh, wala kang matawagan eh. As iron sharpens iron, so does one man sharpens another. Are you too busy? <laughs> I'd rather not accomplish those accomplishments sa office and be with a small group taking time once a week 2 hours lang in a week and be in a relationship with these people of God and eventually we'll fix my marriage eventually will help me in my marriage and my parenting than trying to win the world and losing my family in the process guys prepare time 24 hours a day hindi totoong busy katwala wala kang time hindi mo priority hindi mo nakikita yung value so don't give me that excuse Now i'm busy we have here executives we have your COOs who have time to do small group because they know the value. So ikaw na mo join ng Bible study group, whatever you want to call it, hindi mo lang vina value Kaya hindi mo ng time. So don't give me that excuse that you're busy because mas maraming taong busy sa yo and can do small groups. But just so you know, I want to help you. We want to help you to be plugged in a small group. So it's really possible? Yes, it's possible. That's why we're going to pray today. Let's all stand on our feet. I'm going to pray for some people here today. We're going to pray. We're going to pray the Lord help us. Help us, Lord God, to live this life, Lord, holy and pure before you. So if you're a Christian, you call yourself a Christian, be reminded that your body is the temple of the Holy Spirit. Binili ni God. Wala ka karapatan dyan. Yes, papunta ka na sa langit, but you'll live to live your life holy and pleasing kay God dito. So your eyes na pinamboboso mo, pinambabasa mo na FHM, hindi sa iyo yan. Hello? Kay God na yan. Yung pinaparinig mo na kung ano ng chismis, hindi na sa iyo yan. Kay God na ears na yan. God wants you to live a holy life because He is holy. And that's good for you. For your marriage, for your future marriages. Kaya nga guys, love, love na love ka ni God. Kaya kailangan mong isa puso to. No? Lord we're just praying today, and as we learn about adultery, Lord, we pray that you'll, Lord, all of us, including me, Lord God, help us to be always conscious of this, that our body is no longer our own. We should honor you with our body. We should give you glory, Lord God, in everything that we do. Lord, help us, Lord God, at times of temptation, whether men or women, single and married, Lord, give us, Lord God, a greater. Understanding, Lord. That purity, Lord God, is, is wholeness, Lord. Wel ashang room for compromise. That Lordship is an all-or-nothing deal. So Lord help us. Give us the grace to say no. Thank you, Jesus. Look up here. If some of you here have failed, uh, some of you are in that situation today. Some of you are having sex with your boyfriend or with your girlfriend because it's the norms of office. I'll tell you something. For your own sake, you better stop it. Some of you may be in the process. You're married and you're flirting with someone. Sa una lang masarap yan. I've been there. Sa una lang. Nakakakilig. Pero I'll tell you, it's not gonna be worth it. Kang, you're blessed. Narinig mo to ngayon. Because it has to stop now. but for those of you as well you're, you're, you're in the midst of adultery situation and you're wishing that sana meron reset button there is a reset button sana no? parang mo itong reset button as if everything is new yes there is such thing as reset button i promise you three th truths about adultery one is god hates it number two he will judge it but there's a third one another truth that jesus offers hope for adultery There was a particular story in the Bible when this woman was caught in adultery. I, assume she was still naked nung kinalagkad siya ng mga teacher of the law and mga self-righteous. Oh, Jesus, ito, this, woman is caught in adultery. Ano? According to our law, ipapaako ito, ibabatuhin natin ang buhay ito. But Jesus asked them this question, who well, among you here has no sin? Cast the first stone. Wala well, kang sin, did you cast the first stone? And then one by one, those men left the scene. And in verse 11, we can see in John chapter 8, Jesus asked the woman, Is there anybody else? Is there any person standing? The woman said, No one, Lord. And Jesus said these powerful words Neither do I condemn you, because he offers hope for adulterers. Now he offers that grace I don't condemn you but also he is the lord of truth but wait go and stop doing it go and sin no more and that's what we're going to do today the second set of prayer bow down your heads if you're here and you're saying lord i messed up i messed up and in 1st john 1 9 it says if we confess our sin he is faithful and that's what we're going to do today if you failed and you messed up, this is the message for you. Bow down your heads. If you're here, and maybe you're, maybe as simple as, siyempre mo hindi naman to adultery, this pornography, maybe flirting, a textmate na alam mong malay, you're a single person you're doing it, you're married and you're doing it. We have to stop it and confess it before God today. And He is faithful and just to forgive us our sin. And to cleanse us of all our righteousness. If that's you, can just raise your hand. Be bold and tell God, Lord, hindi ko kaya to Lord God. Yes, this is the time to be released. This is your Egypt, and now God is taking you out of your Egypt, and He's saying, "I want a better life for you. I didn't create you para lang just sa pornography as a sexual relationship na hindi tama. I have a better plan for you." So thank you for raising your hand in the, in the function hall, balcony. If you're raising your hand, Lord, some Lord, I'm sorry. Lord, we're sorry. We treat our body, Lord, as if this is our own. But starting today, I'm gonna offer this to you holy and pleasing. I repent of those times that I committed this sexual immorality. Lord, cleanse me, Lord God. Forgive me of my sin. I just hold on to your word that you're faithful and just to forgive me and will cleanse me from all unrighteousness. I offer this to you. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.